олоруҥ. Алыс иилээх саҥалаах аан ийэ дойдутун, алабай сырдыгын арылыйа көтүтүөн, үөһээ диэкиттэн үргүөр үргүппэтин, аллараа диэкиттэн аргыар аргыйбатын, кир дьахсыстыбатын, кырыыс санаа кыттыспатын. Алыс, алыс, арчы, арчы, арчылатаҕым буолуохтун. Үтүө күнүнэн ыҥырыылаах ыалдьыттар бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуйуллубут, икки өрүс тардыытыгар тайаан сытар уйгу сирэ Уус Алдан, Тойон Мүрү ытык сиригэр кэлбиккитинэн ытык мааны ыалдьыттарбытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Бүгүҥҥү кэрэ айыллар, талаан чочуллар, кэрэ киэһэҕэ айылҕаттан айдарыылаах үөһэттэн этиттэриилээх ураты дьоҕурдаах, бээрийэбит тумус туттар, холобур оҥостор ытык-мааны маастардарбыт, Арчы түмсүүлэрэ 30 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтиир кэрэ кэммит, үтүө күммүт тосхойбут дьоро күнүнэн уруй-айхал буолуохтун! Өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин, иистэрин кэнэҕэски ыччакка хаалларбыт баайдарын олоххо туттуохха, сайыннарыахха, сөргүтүөххэ, эдэрдэргэ үөрэтиэххэ, кэнэҕэски ыччакка өйдөтүөххэ диэн баҕа санаанан салайтаран, Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгин чаҕылхай талааннаах, сытыары сымнаҕас майгылаах, үөрүнньэҥ, киэҥ-холку, талыы-талба далбар хотуттара 1994 сылтан Арчы диэн түмсүү тэринэн, туоһунан иистэнэн саҕалаабыттара. Ол кэмтэн номнуо 30 төгүрүк сыл ааһан, бүгүн Арчы түмсүү 30 сыллаах үлэтин сырдатар Өбүгэ ситимэ кинигэ биһирэмигэр муһуннубут. Ол курдук биһиги туосчуттарбыт имигэс илиилэринэн уустаан-ураннаан тикпит ойуу-дьарҕаа иһиттэрэ, оҥоһуктара бүтүн нэһилиэк, улуус, республика киэн туттуута буолар. Ытыктыыр иистэнньэҥнэрбит күн бүгүҥҥэ диэри кэлэр кэнчээри ыччакка, эдэр көлүөнэҕэ бэйэлэрин дириҥ билиилэрин, ыллыктаах санааларын, ылыннарыылаах тылларын, сатабылларын киэҥник тарҕаталлар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыла кэлбит ытык-мааны ыалдьыттарбытын билиһиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Яна Викторовна Игнатьева, Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын сайыннарар киин дириэктэрэ. Александр Николаевич Гоголев, Сатал, Саха Республикатын народнай худуоһунньуга, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Саха Республикатын норуотун маастара, Саха Республикатын норуотун маастардарын айар союзтарын бэрэссэдээтэлэ. Лариса Николаевна Каратаева, Табаҕа музыкальнай оскуолатын дириэктэрэ. Альбина Алексеевна Федорова, Сергей Афанасьевич Зверев аатынан холбоһуктаах түмэл дириэктэрэ. Эмма Васильевна Васильева, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан холбоһуктаах түмэл фондаҕа сүрүн харайааччыта. Билигин үрдүк сыанаҕа ыҥырабыт. Өбүгэ ситимэ кинигэни хомуйан бэлэмнээбит. Арчы туосчуттар түмсүүлэрин салайааччытын, норуот эмчитин, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун, Саха Республикатын норуотун маастарын, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайынын, Уус Алдан улууһун уонна Бээрийэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун Варвара Тихоновна Васильеваны уонна Саха Республикатын норуотун маастарын Екатерина Николаевна Васильеваны дохсуннутус тыаһа Үрдүк сыанаҕа көрсүөҕүҥ күлэр күн күлүмүн сыдьаайынан уруйдаан Өбүгэ саҕаттан саха омук төрүт ииһин өйдөрүгэр-санааларыгар иҥэриммит, имигэс илиилээх, тарбахтарыгар талааннаах, албан ааттара туругурбут, суон сурахтара дуораһыйбыт туспа дойду туйгуттарын, атын алаас ааттаахтарын, Бээрийэ нэһилиэгин Арчы түмсүү туосчуттарын, биһиги маастардарбытын, Саха Республикатын норуотун маастарын Светлана Федоровна Васильеваны. Саха Республикатын норуотун маастарын Зинаида Александровна Васильеваны. Саха Республикатын норуотун маастарын Елизавета Егоровна Семенованы. Саха Республикатын норуотун маастарын Александра Афанасьевна Колесованы. Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастарын Зинаида Егоровна Васильеваны. Үрдүк сыанаҕа ыҥырарбытын көҥүллээн Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастарын Марианна Терентьевна Арсентьеваны. Дохсун кыстыһынан көрсүҥ, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастарын Прасковья Николаевна Васильеваны. Сыанаҕа дохсун ытыстарынан көрсүн Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастарын Ольга Прокопьевна Томскаяны. Көрсүн Уус Алдан улууһун норуотун маастарын Прасковья Артемовна Васильеваны. Уонна биһиги саҥа саҕалааччыбытын Анна Петровна Турантаеваны. Хатыҥ мас субатын субалаан, маҥан хара сиэли аргыый сыыйа тардан, сип-сап хатан тигиллээхтиир мааны иһит. Туос. Туос иһити көрдөххө, тоҕо эрэ күн сырдыгын сыдьаайарга дылы, тоҕо эрэ саха кута уһуктарга дылы. Арчы туосчуттар түмсүүлэрин үлэлэрин туһунан билиһиннэрэргэр тылы биэрэбит Бээрийэ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Петр Васильевич Васильевка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут дьон уоннаттан бу биһиги бары убаастыыр, киэн туттар нэһилиэкпит дьоннорун бу 30 сыллаах үлэҕит түмүгүнэн тахсыбыт кинигэҕит малааһынынан Бээрийэ нэһилиэгин дьаһалтатын дьонун-сэргэтин аатыттан итиик истиҥ эҕэрдэлиибит. Уонна бу Арчы түмсүү историятыттан кыратык быһа тардан билиһиннэриэҕим. Бээрийэ нэһилиэгэ айылҕаттан талааннаах дьонунан уруккаттан биллэр. Ол курдук норуот эмчиттэрэ, норуот маастардара үөскээбит сирдэрэ. Саха сиригэр 90 сылыттан биир бастакынан тэриллибит Арчы туосчуттар түмсүүлэрэ Бээрийэ нэһилиэгэр күн бүгүҥҥэ диэри сүрдээх кэриилээхтик үлэлии турар. Быйыл бу түмсүү айар үлэтин 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиибит. Туос иһити тигии киһиттэн бириэмэни эрэ буолбакка, күүһү-уоҕу, мындыр толкуйу ирдиир дьикти дьарык. Бээрийэ далбар хотуттара бастаан эбэлэр саҕалаабыт үтүө үгэстэрин билигин номнуо сиэннэр кыттыһан туоһунан тигии албаһын толору баһылаан, 170 эрэ нэһилиэнньэлээх кырачаан бөһүөлэккэ Эттэ Саха Республикатын норуотун маастара, биэс уус-уран оҥоһуктар маастардара уонна биир Уус Алдан улууһун маастара ааты ылбыттара элбэҕи этэр. Уопсайа 13 маастар бу түмсүүттэн үүнэн таҕыстылар. Иистэнньэннэри сүрүннээччинэн бу түмсүүнү тэрийбит дьонунан ветеран учууталлар, улуус, нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторо Васильева Варвара Тихоновна уонна Васильева Евдокия Васильевна буолаллар. Үлэлии сылдьан киһи бүөмнээн олорон сатаан иистэммэтэ биллэр. Учууталлаан бүтэн, 90 сылларга пенсияҕа тахсан баран, Варвара Тихоновна дьүөгэтинээн Евдокия Васильевналыын кыралаан туоһунан дьарыктанан саҕалаабыттара. Евдокия ыаҕыйалары хаппахтаах иһиттэри тигэтэлээбит. Туос хастаан 1994 сыл сайын дьэ дьиннээхтии сыал-сорук туруорунан саҕалаабыттар. Онно икки-үс литрэлээх ыаҕайалары тикпиттэр. Нэһилиэк дьахталлара кэлэн көрөн, син тигиэххэ-алсыахха сөп эбит дэспиттэр. Ити сайын устата Евдокия Васильевна киэҥ-куоҥ күүлэтигэр элбэх буолан иистэнэн бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэнэн, билии ылан, тустар түмсүүлэрин айымньылаах үлэтэ саҕаламмыта. Варвара Тихоновна көҕүлээн түмсүү тэриммиттэрэ Арчы диэн ааттаммыттара. Сыыйа оҥоһуктара элбээн, тупсан, араас таһымнаах быыстапкаларга кыттан, Ситиһиилэрэ кэлэн барбыттара. Кэлин уопутуран уонна бу үгэһи сөргүтэн кэлэр кэнэҕэски ыччакка баҕалаах дьоҥҥо сыһыарха диэн бастаан Борис Федорович Неустроевка Мандар Ууска анаан баран үөрэнэн былыргы сииктэри, ойуулары, оһуордары үөрэтэн кэлбиттэрэ, музейдарга сылдьан былыргы оҥоһуктары көрбүттэрэ салгыы үлэлэригэр улахан олук буолбута. Кинилэр өбүгэ ииһин сөргүтүүгэ Уус Алдан улууһун туосчуттарын түмэн, былыргы туос оҥоһуктары чөлүгэр түһэриигэ, саҥардан оҥорууга элбэх үлэни оҥороллор, киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга араас өрүттээх үлэни ыыталлар. Кинилэр истэриттэн Васильева Варвара Тихоновна, Васильева Евдокия Васильевна, Зинаида Александровна Васильева, Александра Афанасьевна Колесова, Розалия Ивановна Арсентьева, Елизавета Егоровна Семенова, Екатерина Николаевна Васильева Саха Республикатын норуотун маастара үрдүк ааты ылбыттара. Онтон Зинаида Егоровна Васильева, Марианна Терентьевна Арсентьева, Прасковья Николаевна Васильева, Ольга Прокопьевна, Прокопьевна Томская, Светлана Федоровна Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастарын үрдүк аатын ылбыттара. Уонна Прасковья Артемовна Васильева Уус Алдан улууһун маастарын ааты сүгэр чиэстэммиттэрэ. Арчы түмсүү 2009 сыллаах улууска бастыҥ үлэлээх түмсүү диэн аакка тиксибитэ. Арчы туосчуттар түмсүүлэрэ хараҕы сымнатар алыптаах үлэлэрин Симэх национальнай кииҥҥэ хас да төгүллээх быыстапкалаабыта. Маны таһынан саха туоһун маанылаах кэрэ көстүүлээх айымньылара 2005 сыллаахха Москва куоракка ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы норуот айымньытын Кыайыы 60 сылыгар аналлаах «Салют Победа» бэстибээлигэр Соҕуруу Кореяҕа Сеул куоракка Саха Өрөспүүбүлүкэтин күннэригэр 2008 сыллаахха Канадаҕа уонна Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин күннэригэр көрдөрүллүбүттэрэ. Үгүс киһи сөҕүүтүн, махтаныытын, сэҥээриитин ылбыттара. Бурятияҕа Улан-Удэ куоракка 2012 сыллаахха ыытыллыбыт Ердынскай оонньууларга 2011-12 сылларга Франция Париж куоратыгар, Санкт-Петербургка, Татарстан Казань куоратыгар 2010 сыллаахха норуоттар икки ардыларынааҕы «Живая нить времен» фестивальга Хабаровскай куоракка 2011 сыллаахха Мирнэй куоракка 2017 сыллаахха Чурапчыга ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы «Солнечное тепло российской бересты» конкурска 2017 сыллаахха Саха Экспо улахан быыстапкатыгар ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Арчы туосчуттар түмсүүлэрэ Борис Федорович Неустроев Мандар Уус Моҕол ураһа бырайыагын бастакынан өйөөбүтэ. Баайаҕаҕа Моҕол ураһа тутуллуутугар 11 күн күүскэ үлэлээннэр испэ туоһу тигэн бүтэрбиттэрэ, дьон махталын ылбыттара. Олус субаастыыр дьиҥ чахчы талааныгар дьоҕуругар сүгүрүйэр киһилэрин Мандар Ууһу үөрдэн кэлбиттэриттэн бары да сүргэлэрэ көтөҕүллүбүтэ. Моҕол ураһаны тутууга 20 улуустан 300 чека норуот талааннаах маастардара кыттыыны ылбыттара. Арчы түмсүү Моҕол ураһа түөрт кэрчигин туостан тигэн бэйэтин кылаатын киллэрсибитэ. Бу Моҕол ураһа Саха сирин этнокультурнай тутуу быһыытынан биир улахан ситиһиитэ буолар. Варвара Тихоновна куоракка көһөн киирбэтэ 16 сыл буолла, онон саҕалаабыт үлэтин билигин кийииттэр бэйэлэрэ салайан иистэнэн олороллор. Бээрийэ кулуубун үлэһитэ Прасковья Николаевна Васильева өр сылларга уһуйаан иитээччитинэн үлэлээбит билигин куоракка үлэлиир Екатерина Николаевна Васильева кылынан дьарыктанарга Прокопьевна Томская уонна билигин куоракка олорор Елизавета Егоровна Семенова төрдүөн кийииттэр уонна Прасковья Артемовна Васильева уһуйаан иитээччитэ. Биир сэмэнэн үлэлииллэр, харчы туосчуттар түмсүүлэрин тутаах дьонунан буолаллар. Ханнык баҕар таһымнаах үлэни ылсар тигэр кыахтаахтар диэххэ син. 2000 сыллартан Арчылар көҕүлээһиннэринэн Бээрийэ орто оскуолатын иһинэн улуустааҕы туосчут оҕо сынньалаҥ лааҕыра тэриллибитэ. Бу лааҕырга оҕолору туоһунан иистэнии араас албастарыгар үөрэтэллэр. Онон биһиги Бээрийэттэн төрүттээх кыргыттарбыт туоһунан кыралаан бары да иистэнэр кыахтаахтар. Арыый сыстаҕас баҕалаах өттүлэрэ сыыйа арчы түмсүүгэ киирэллэр. Манна ииһинэн эрэ муҥурдамматтар, сахабыт норуотун былыргы үгэстэригэр үөрэтэллэр, дойдуларын айылҕаларын кытта алтыһаллар, араас эмтээх оттору хомуйаллар. Бу лааҕырга үөрэммит билиилэрэ көрүүлэрэ сатабыллара кэлин олохторугар улахан туһалаах буолар диэн лааҕырга сылдьыбыт оҕолор махтаналлар. Ити курдук Арчы түмсүү араас көрүҥнээх үлэлэри ыытар, туоска үлэни туос туһунан суолтатын киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр, кэскиллээх былаана киэҥ, инникигэ арылхай. Саха норуотун үйэлээх үгэстэрин салгыырга анаммыт айар үлэҕэ саргылана үүнэ-сайда силигилии туруохтун диэн баҕа санаабын этэбин. Онон кылгас Петр Васильевичка махтанабыт уонна күҥҥү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара саҥа өбүгэ ситимэ кинигэ ис хоһоонун билиһиннэрэргэр тылы биэрэбит. Улуустааҕы кииннэммит библиотека Сыккыс филиалын библиотекарыгар Анна Николаевна Готовцеваҕа. Үтүө күнүнэн. күнүнэн бэлиэ тэрээһин кыттыылаахтара. Аҕыйах хонуктааҕыта бары билэрбит курдук, Өбүгэ ситимэ диэн бэртээхэй кинигэ күн сирин көрдө. Кинигэни хомуйан бэлэмнээтилэр Варвара Тихоновна Васильева, Екатерина Николаевна Васильева. Кинигэ 300 ахсаанынан Дани Алмаз компания типографиятыгар бэчээттэннэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бэһис ыҥырыылаах Ил Түмэнин бэрэссэдээтэлэ Александр Николаевич Жирков аан тылыгар Арчы түмсүү кыттыылаахтарыгар саха омук умна быһыытыйбыт дьарыгын чөлүгэр түһэрсибиттэрин, тупсарбыттарын, сөргүппүттэрин, аан дойду дьонун-сэргэтин көрүүтүгэр таһаарбыттарыттан истиҥ махталын аныыр. Уус Алдан улууһун баһылыга Василий Иванович Аммосов Саамай киһи кэрэхсиирэ диэн, нэһилиэк олохтоохторо уруккаттан бары бииргэ тутуһаллар, түмсүүлээхтэр, бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэр, өйөһөр үтүө үгэстээхтэр диэн бэлиэтиир уонна аҕыйах ахсааннаах Бээрийэ нэһилиэгиттэн бу кэлиҥҥи отучча сыл устата алта норуот эмчитэ, сэттэ норуот маастара, биэс уус-уран оҥоһук маастара, биир Уус Алдан улууһун норуотун маастара таҕыстылар диэн киэн тутта кэпсиир. Саха тыллаах бука бары сүгүрүйэр ытык киһибит Борис Федорович Неустроев-Мандар Уус 2003 сыллаахха Түүлээхтэн Минскэй көлөтүнэн төннөн иһэн, туос ыаҕайаларыгар отон тутуурдаах Бээрийэ туос иистэнньэҥнэрин аан бастаан көрсүбүтүн истиҥник сэһэргиир. Ити кэмтэн ыла бииргэ айан-тутан, 2018 сыллаахха Баайаҕа томторугар тутуллубут Моҕол ураһа испэ туоһун тигиигэ Бээрийэттэн Варвара Тихоновна үс кыыһынаан Елизавета Семеновалыын, Екатерина Васильевалыын, Ольга Томскаялыын кэлэн, 10 күн иһигэр биир испэ туоһу тигэн хаалларбыттарыгар муҥура суох махталын аныыр. Икки нэһилиэк икки ардыгар үтүө сыһыан, кэрэни үйэтитии олохтоммута диэн үөрэ-көтө бэлиэтиир. Норуот маастара Николай Егоров Баайаҕы Ураһа тутуутугар сиэл, кыл көстүүтэ, ону хатыы элбэх бириэмэни ылыахтааҕар мунаарарым. Онуоха Тихоновна, Ньукулай сынаарҕаама, саха дьахтара элбэх, хатыахтара диэн биир этиинэн сөп оҥорбута уонна биһигини тааҥка курдук дьукку солоон иннибит диэки илдьэн испитэ диэн суруйбута киһи өйүгэр хатанан хаалар. Улуус культураҕа управлениетын салайааччыта Сергей Сергеевич Нафанаилов Арчылар Мандар устун билсиэхтэриттэн өссө айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлээн кэллилэр. Ону туоһулаан Мандар Уус Бээрийэ көмүс тарбахтаах истэнньэҥнэрэ бу маннык олох олох бу аныгы олоххо күн туппутун курдук сырдык, сылаас дьарыккытыттан олус да үөрдүм, астынным, дьикти. Эбэттэн ийэҕэ, ийэттэн оҕоҕо, оҕоттон сиэҥҥэ бэриллэн, үйэлэргэ үүнэ турдун диэн алгыыбын диэн суруйбутун Ааҕа олордоххо, ытык киһибит эйэҕэс мөссүөнэ хараххар көстөн, намыын куолаһа кулгааххар иһиллэргэ дылы буолар. Олоҥхо дьиэтэ этнокультурнай киин специалиһа Матрена Николаевна Герасимова кэлиҥҥи кэмҥэ түмсүү иккис көлүөнэтин кыргыттара, улууспут маастардарын түмэр мындыр түмсүү көхтөөх кыттааччылара, кинилэрэ суох биир да тэрээһин быыстапка буолбат диэн суруйбута утум салҕанарын туоһулуур. Бээрийэ нэһилиэгин баһылыга Петр Васильевич Васильев Бээрийэттэн төрүттээх кыргыттар, дьахталлар бары кыралаан да буоллар туоһунан сатаан иистэнэллэр. Күн бүгүн Арчы түмсүү салайааччытынан Прасковья Николаевна Васильева ситиһиилээхтик үлэлиир диэн түмсүү билиҥҥитин туһунан сырдатар. Салгыы Варвара Тихоновна кураанах сиртэн тахсыбатахпыт, дьоммут, эркээйилэрбит баар буоланнар маннык ситиһиигэ тиийдибит диэн олус сөпкө этэринии, туттар тэриллэри, иһити-хомуоһу, хаппахтаах иһити оҥорбут, уһаммыт, тикпит муосчуттар, уустар, туосчуттар, Бээрийэ кырдьаҕас иистэнньэҥнэрин хаартыскалара киирбиттэрэ киһи болҕомтотун тарта. Салгыы Варвара Тихоновна Васильеваттан, Евдокия Васильевна Васильеваттан саҕалаан албан ааттара туругурбут, суон сурахтара дуораһайбыт, чаҕылхай талааннаах саха дьахталлара сытыары сымнаҕас, үөрүнньэҥ, киэҥ-холку майгылаах далбар хотуттара хайдах, туохтан саҕалаан туоһу тигиигэ кэлбиттэрин, үлэлэрин-хамнастарын кэпсээбиттэрин киһи сэргии ааҕар. Александра Афанасьевна Колесова хаппахтаах иһиттэн саҕалаабытым. Дьиҥэр, кыра ыаҕыйаттан да саҕалыах баар этэ. Бастакы иһиппин тигэ олорон, сатамматаҕына хампы үктүөм да баран хаалыам диэбитим. Ону кэнники Евдокия эдьиийэ Өкүлүүн иһит бүтүөр диэри тыыммакка да олорбуппут диэн күлэрэ диэн суруйбутун ааҕа олорон, кырдьыга даҕаны туос үлэтэ улахан тулууру, дьулууру эрэйэрин, Тикпит үлэ түмүгүн көрүү, ол иистэнньэҥ дьоло, үөрүүтэ, саҥаттан саҥа чыпчааллары дабайарга көҕүлүүр күүһэ буоларын өссө төгүл итэҕэйэҕин. Бу ахтыылары сэргэ кинилэр көрбүт эрэ киһини сөхтөрөр, сүргэтин көтөҕөр, санаатын манньытар туостан тигиллибит үлэлэрин өҥнөөх хаартыскалара киирбиттэр. Бу кинигэҕэ Арчы түмсүү истэнньэннэрэ 30 сыллаах үлэлэрин устатыгар-туоратыгар кинилэри өйөөбүт, көмөлөспүт спонсордарыгар ааттарын ааттаан туран истиҥник махтаналлар. Салгыы бөлөҕүнэн тигиллибит улахан үлэлэрэ, ол иһигэр ааттаах-суоллаах Августина Николаевна Филипповаҕа маллаах иһити тикпиттэрин туһунан Бу илэлэри тикпит иистэнньэҥнэр ааттара ааттанан, хаартысканан ситэриллэн киирбиттэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Саха сиригэр Россияҕа эрэ буолбакка, аан дойду киэҥ киэлитигэр кыттыыны ылбыт быыстапкаларын, үгүс айаннарын туһунан Уран Аар Хотун Варвара Тихоновна суруйбутун ааҕа олорон, кырыы, суола-ииһэ мөлтөх нэһилиэккэ бээрийэлэр дуо дэтэр гына хайдах курдук үгүс өрүттээх, киэҥ далааһыннаах, кэскиллээх үлэ-хамнас ыытылла турарын киһи сөҕөр, биһириир уонна киэн туттар. Кинигэҕэ бэлиэ миэстэни Екатерина Николаевна Васильева Сүктэр кыыс маллаах иһитэ туоһунан иистэнэн баҕалаахтарга сүбэлэрэ ылаллар. Манна норуот маастара Евдокия Васильевна Васильева уонна Екатерина Николаевна Васильева өр сылларга муспут уопуттара, туоһу хастыыр, таҥастыыр, өҥнүүр-дьүһүннүүр уонна маллаах иһити тигиилэргэ ньымалара, кэккэ сүбэлэрэ киирбиттэр. Өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрэ, туос кистэлэҥнэрэ кэнэҕэски ыччакка туоһунан иистэниэн баҕалаахтарга, саҥа саҕалааччыларга көмө матырыйаал буолара саарбаҕа суох. Мантан салгыы туос иһити тигиини үүнэр көлүөнэҕэ сырдатар, үөрэтэр сыаллаах 2005 сыллаахха тэриллибит Туосчут оҕо сынньалаҥ лааҕырын үлэтэ сырдатыллыбыт, сылларынан наардаммыт өҥнөөх хаартыскалар ону ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Бу лааҕыр үлэтин сэҥээрэн, инникитин өрөспүүбүлүкэ оскуолаларыгар туосчуттар куруһуоктара аһыллан, оҕо имигэс илиитэ туос сылаас тыынын билэн, оҥойон, оҥорон чочуйан таһаардаҕына, норуот үйэлэргэ хаалларбыт уран оҥоһуга өлбөт-сүппэт дьылҕаланыа этэ диэн ис сүрэххиттэн баҕара саныыгын. Араас сылларга Забота Арчы, Саха сирэ, Сунтаар сонуннара уонна да атын хаһыаттарга тахсыбыт ыстатыйалар киирбиттэр. Ааптардар Арчы түмсүү кыттыылаахтара уран оҥоһуктарын киэҥ эйгэҕэ таһааралларыттан махтаналлар, туоһунан үлэлиир да буолаллар эбит диэн сөҕөллөрүн, киэн тутталларын туһунан суруйбуттар. Варвара Тихоновна 2021 сылтан Дьокуускай куоракка Сайсары туосчуттар түмсүүлэрин тэрийэн, сайдар саҕахтарын арыйан, киэҥ айан суолугар таһаарбытыттан сэмэйдик үөрэр уонна Арчы 30 сыллаах үлэтигэр ситиһиигэ сирдээбит иистэнньэҥнэри, уустары киэн тутта ааттаталаан кинигэни түмүктүүр. Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатынан киин библиотека главнай библиографа Марианна Николаевна Борисова Арчы туосчуттар түмсүүлэрэ диэн библиографическай ыйынньыга киирбитэ кинигэ ис хоһоонун, олоххо туһатын, научнай суолтатын, үйэтитэр аналын өссө үрдүк кэрдиискэ таһаарбыт. Биир идэлээҕим сыралаах үлэтин, профессиональнай таһымын үрдүктүк сыаналыыбын. Кинигэ туос оһуорун түһэриммит лиистэрин арыйталыы олордоххо, аар айылҕабыт сайаҕас сыта саба биэрэргэ дылы буолан, саха киһитин сүрэҕин ортотунан киирэр. Түмүктээн эттэххэ, бу тас көстүүлүүн, ис хоһооннуун, Олус сиэдэрэй, тупсаҕай, ситэри толору, бөҕө-таҕа кинигэ туоһунан үлүһүйэр эрэ буолбакка, сахабын дэнэр хас биирдии ааҕааччы болҕомтотун тардыа, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ арчылар үтүө ааттарын ааттата туруо диэн бүк эрэнэбин. Кинигэ тахсарыгар Мүрү саһарҕата айар полиграфическай холбоһуктан Диана Владимировна Седалищева уонна киин библиотекаттан Марианна Николаевна Борисова үлэлэстилэр. Тылы биэрэбит киин библиотека библиографыгар Марианна Николаевна Борисоваҕа уонна Мүрү саһарҕата хаһыат шеф-редакторыгар Диана Владимировна Седалищеваҕа. Үтүө күнүнэн бу Арчы туосчуттар түмсүү 30 сыллаах үбүлүөйгүтүнэн биһиги хаһыаппыт редакциятын аатыттан коллективпыт аатыттан итиитик эҕэрдэлиибин. Уонна эһиэхэ бу ыарахан үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Өссө мантан инньэ өссө кэлэр көлүөнэ ыччаты үөрэтэн, иитэн, таһааран да бу республикаҕа өссө элбэх эһиги иитиллээччилэргит баар буоллуннар туосчуттар. Иннэ диэн тураммын бэйэбит сэмэй бөлөхтүн туттарабыт. Биһи Варвара Тихоновна үчүгэй үлэлээтибит, кинигэни оҥорууга. Балаҕан ыйын бүтүүтүттэн саҕалаабыппыт дии верстканы. Так материалын эрдэ аҕалбыттара. Ону балаҕан ыйын бүтүүтүттэн саҕалааммыт бүтэрэммит. Сорох күн өрөбүллэргэ үлэлээммит дии. Ону үчүгэй баатык барыгытын уже көрөн билэбин, биллим диэххэ сөп. Киһи маннык кинигэ оҥороругар хайыыр диэн. Дьиэ кэргэнин холобура туһунан иҥин суһуруллубут иһин буоллаҕына уже аймахтарын курдук буолан хаалаллар. Ол иһин барыгытын ааҕа билэбин, көрөн хадара үчүгэй баай эйгэ үөскээтэ бүгүн. Иннэ диэн тураммын эһиэхэ биһи коллективпыт аатыттан эҕэрдэбитин туттарабын. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ыҥырыылаах ыалдьыттар, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлбит күндү ааҕааччыларбыт. Кинигэ тахсыыта хаһан баҕарар биһиэхэ библиотекардарга наһаа үчүгэй тэрээһин буолар, биһиги үөрүүбүт үксүүр, улаатар. Бу туосчуттар диэн лааҕыр үлэтэ наһаа ыарахан, киһи дэбиги сылсан үлэлээбит үлэтэ. Тоҕуһуну сылларга биһиэхэ төрүт культура сайдыытыгар улахан хамсааһын буолбута. Уус Алдаҥҥа манна улахан республиканскай семинардар ыыппыттара. Онуттан манна төрүт культураҕа наһалайбыт Лебедева Анна Петровнаны хайаатар да бу киэһэ ахтан ааһыахпытын сөптөөх дии саныыбын. Онтон мин бу чуолаан Арчы түмсүүлэри кытта директорым Варвара Николаевна миигин тоҕо эрэ Герасимова Матрена Николаевналыын 2004 сылга алмаас таас күлүмүнэ Улуу Кыайыы, 2009 сылга Кыайыыга салют диэн быыстапкаларга халайааччынан анаан Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа бараммыт улахан быыстапкаларга билигин санаатахха наһаа элбэх үлэлэри илдьэн туруораммыт бу олор истэригэр бу Арчы түмсүүлэртэн Васильевалар элбэхтэр этэ диэхпин баарабын сөп. Уонуттан бу Варвара Тихоновна кинигэ таһаарарбын диэн Иван Даниловичка обращаясь көрдөспүтүгэр тоҕо эрэ Иван Данилович миэхэ эппитин ылынаммын бу Варвара Тихоновналыын наһаа үчүгэйдик үлэлээтибит. Киниэхэ улахан махтал. Уоннаттан Екатерина Николаевна бу кинини холбуйар киһи, эдэр киһи эмиэ ылсан туох баар ити кинигэҕэ киирбит хаацкалары наардааһыҥҥа игин олус үчүгэйдик табыллан үлэлээтибит диибин. Уоннаттан Диана Владимировна хаһыат редактора Наталья Гаврильевна олус уруккаттан маннык былааннаахтык үлэлииллэрэ көстөр. Ону ити кинигэни көрдөххүтүнэ бүгүн сыаналыаххыт диэн эрэнэбин. Оннуттан бу арчылар өссө үрдүк таһымҥа таххын, бары доруобай буолуун, оннуттан оҕолоргут кэнэҕэскини эһиил салгыыр дьоннор элбээн истиннэр. Оннуттан эһиги үлэҕит хамнаскыт бу кинигэҕэ үйэтитиллэн хаалла диэммин биһи библиотекардар олус диэн үөрэбит уонна долгуйабыт. Эһигитини үбүлүөйгүтүнэн уонна Варвара Тихоновнаны бу наһаа үтүө киһини кытта алтыһан үлэлэппитин киэн туттабын. Диана Владимировналыын бары бииргэ наһаа үчүгэйдик уу-чуумпутук үлэлээтибит. Онон үчүгэй кинигэ таҕыста диэн үөрэн тураммыт Варвара Тихоновнаҕа махталбын бэлиэтин өйдөбүнньүк кыра бэлэхпин туттарарбын көҥүллээн. Бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ туос тойуга үҥкүүнэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр Алаһа үҥкүү бөлөҕө салайааччы Анастасия Васильева. Күндү киэргэл сулабын хастаата диэн хараастыма, атаҕастаата диэн айманыма, хомотто диэн хоргутума, саха төрүт дьарыгын салҕаан дьоҥҥо тиэрдээри, эн кэрэҕин көрдөрөөрү, үйэлээх иһит оҥостоору, бастыҥ сиргэ уураары, арыы саарын сулаҕын оргууй сыыйа хастыырга күһэлинним бүгүн. Күгэн Эҕэрдэ тылы этэригэр сценаҕа ыҥырабыт Уус Алдан улууһа муниципальнай оройуон депутаттарын сэбиэтин председателин Иннокентий Иннокентьевич Аммосовы. Үтүө мааны дьоро күнүнэн убастабыллаах бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин бары кыттыылаахтара, улууспут олохтоохторо, ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит ытык мааны ыалдьыттар, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиммит тон буруйдаахтара, арчы туосчуттар, биһиги улууспут киэн туттуута, республика киэн туттуута Арчы туосчуттар түмсүү бары кыттыылаахтара. Эһигини барыгытын Уус Алдан улууһун дьонун-сэргэтин, общественноһын, улуус салалтатын, аҕа баһылык Василий Иванович Аммосов аатыттан Уус Алдан улууһун мунньаҕын бары депутаттарын тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник бүгүҥҥү бу Арчы туосчуттар түмсүүлэрин айар үлэлэрин 30 сылын бэлиэтиир үөрүүлээх күнүнэн уонна бу айар үлэ үтүө түмүктэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр, кэпсиир аналлаах сыаллаах-соруктаах таххыбыт Өбүгэ ситимэ кинигэ сүрэхтэниитинэн итиитик истинник өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Оттон кырдьык ити Петр Васильевич даҕаны этэн аһарбытын курдук, кинигэ ырытыытыгар этиллибитин курдук, бу биһиги улууспут биир кыра бөһүөлэгэр бүгүн күн бүгүн 17 Саха Республикатын норуотун маастара баара бу Арчы тосчуттар түмсүүлэрэ 30 сыл анараа өттүгэр нэһилиэк учууталларынан өр сылларга үлэлээн бочуоттаах анньалаҥҥа таххыбыт Варвара Тихоновна уонна Евдокия Васильевна бу учуутал идэлээх дьон буолан кинилэр оччотооҕуга саха били дойдуга ыһыллыы, тоҕуллуу кэмэ үүнэн турар кэмигэр дьон өйүн-санаатын биир санааҕа, биир ситимҥэ тутаары саха норуотун саха үөрэҕириитин концепцията олоххо кииртигэр сөп түбэһиннэрэн бу биһиги саха норуотун культуратын, төрүт үгэспитин сүтэрбэт инниттэн уонна үүнэр көлүөнэҕэ уларыппакка хайдах баарынан тиэрдиигэ анаан тэрийбит түмсүүлэрэ күн бүгүн оттон 30 сыла буола оҕуста. Бу 30 сылын туолуутугар оттон мин тус бэйэм 9 сыл кинилэри кытта бу Уус Алдан улууһун культуратын управлениетын халайааччы быһыытынан үлэлээн уонна бу Варвара Тихоновна халайар түмсүүтүн Арчы түмсүүнү кытта тэҥҥэ алтыһан кэлэммин үрдээҕин астынан уонна үөрэ саныыбын. Кинилэр оттон норуот уже Мин үлэлиитигэр биллэр ааттаах-уоллаах түмсүү, онуттан биһиги улууспутугар Мындыр диэн бу маастардар түмсүүлэрэ отон талааннаах, улууспут талааннаах дьонун саха культуратын, материальнай культуратын салгыы сайыннарарга аналлаах тэриллибит түмсүүгэ ааттаах-суоллаах биир улахан түмсүү быһыытынан киирэн, ону Варвара Тихоновна бэйэтэ туруорсан, көҕүлээн, бу Мария Дмитриевна Макеева кэлэн олорор кинилиин олох күүскэ туруорсаннар халайааччы киһи бэйэн хайаан даҕаны бу түмсүүнү халайа бу хамсааһыны халайыахтааххын, үүннүөхтээххин, тэһинниэхтээххин диэн этиилэрэ этиилэрин истэммин оттон 9 сыл устата бу улууспут талааннаах дьонун кытта алтыһан кэбиппиттэн мин киэн туттабын. Бу кинилэр билиилэрэ, көрүүлэрэ, олоххо ураты көрүүлэрэ үлэҕэ-хамнаска сирдээһиҥҥэ уонна үлэҕэ-хамнаска туруоран биэриигэ сыалы-соругу ситиһиигэ кинилэр туруорсуулара, кинилэр ыйыылара-кэрдиилэрэ элбэҕи биэрбитэ диэн мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон бу кырдьык Бээрийэ нэһилиэгэ ураты талааннаах дьон олорор уонна бэйэтэ бүччүм нэһилиэк. буоларын быһыытынан бу маннык хамсааһыннары бэйэлэрэ ис-истэриттэн ылсыһан кийииттэр буоллун, үүнэр көлүөнэ ыччат дьонноро буоллун ылсан бу ситими быспакка салгыы өбүгэлэрэ хаалларбыт, өбүгэлэрэ биэрбит уонна оттон саха норуота бүттүүнэ материальнай культура быһыытынан туһаммыт, оҥорон хаалларбыт оҥоһуктарбыт салгыы үүнэр көлүөнэ ыччакка тиийиилэригэр өссө даҕаны Бээрийэ нэһилиэгэ бэйэтин кылаатын киллэрэ туруо. Бу түмсүү тохтоон хаалбакка өссө хаҥаттан хаҥа хаҕахтары арыйан баран истин диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Уонна оттон кырдьык Варвара Тихоновна салайыытынан бүгүн бу түмсүү биһиги улууспутугар эрэ, республикабытыгар эрэ буолбакка Биһиги киэҥ нэлэмэн дойдубут, аан дойду араас государствотын быыстапкаларыгар буоллун, тэрээһиннэригэр буоллун тиийэн, кинилэр үлэлэрэ туран номнуо билиниини уонна үрдүк сыанабылы ылбыт түмсүү буолар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон өссө даҕаны эһиги айар үлэҕит таһаарыылаах буоллун, хаҥаттан хаҥа оҥоһуктар оҥоһуллан тахха турдуннар уонна айарга-тутарга ирдэниллэр баҕа санааҕыт хаһан даҕаны уоҕараабакка, мөлтөөбөккө өссө хаҥаттан хаҥа оҥоһуктары айан-тутан бэйэҕит таһааран иһин диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Барыгытыгар дьолу, оргуну, доруобуйаны баҕарабын. Инник диэн туран Уус Алдан улууһун баһылыгын эҕэрдэ оһоругун уонна сэмэй бэлэҕи туттарарбын көҥүллээн түмсүү салайааччытыгар Варвара Тихоновнаҕа баһаалыста. За добросовестный труд и вклад в социально-экономическое развитие Усть-Алданского улуса благодарственное письмо Улусного совета депутатов муниципального района Усть-Алданский улус район вручается Васильевой Варваре Тихоновне. За вклад в развитие культуры в Республике Саха-Якутия благодарственное письмо первого заместителя председателя Государственного собрания Ильтюмен Республики Саха-Якутия вручается Арсентьевой Марьяне Терентьевне, учителю математики муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения Даринская средняя образовательная школа имени Владимира Лонгинова. За большой личный вклад в развитие народного прикладного искусства Республики Саха-Якутия Почетная грамота Постоянного комитета по культуре и средствам массовой информации Государственного собрания Ильтюмян Республики Саха-Якутия вручается Васильевой Зинаиде Александровне, ветерану труда. За высокий профессионализм, добросовестный труд и вклад в развитие народно-художественного творчества в Усть-Алданском районе благодарственное письмо правительства Республики Саха-Якутия вручается Колесовой Александре Афанасьевне, ветерану труда. За преданность делу обучения и воспитания подрастающего поколения, многолетнюю добросовестную работу в сфере образования, нагрудным знаком «Отличник образования Республики Саха-Якутия» награждается. Семенова Елизавета Егоровна, мастер народных художественных промыслов Республики Саха-Якутия, воспитатель муниципального бюджетного дошкольного образовательного учреждения Центр развития ребенка Олененок городского округа город Якутск. За значительный личный вклад в социально-экономическое развитие Усть-Алданского улуса и добросовестный труд нагрудным знаком за вклад в социально-экономическое развитие Усть-Алданского улуса награждаются Колесова Александра Афанасьевна, мастер народных художественных промыслов Республики Саха-Якутия. Томская Ольга Прокопьевна, художественный руководитель Дарьинского центра досуга «Арче». Бу дьоро күн Таатта ытык сириттэн бэйэтин истиҥ иһирэх видеонан эҕэрдэтин тиэрдэр Саха Республикатын Духовнаһын Академиятын чилиэнэ, Саха Республикатын Платон Ойуунскай аатынан Государственнай бириэмийэ лауреата, Бээрийэ туосчуттарын чугас доҕордоро ытыктабыллаах Борис Федорович Неустроев Мандар Уус. Бука бары болҕомтону экраҥҥа. Дьоҥу барахсаттар эһигини бу 30 сыллаах сүрэҕит, үлэҕит, хамнаскыт үлэҕэ диэһин эйиэхэ туох да наһаа улахан махталбытын эйиэхэ аныыбыт. Тоҕо диэтэххэ, бу 30 сыл тухары Бээрийэ диэн ытык дойду былыр-былыргаттан туос киһитинэн дьарыктаммыт уонна сүрдээх үчүгэй чараҥнардаах, сүрдээх үчүгэй туосчуттардаах дойду баар диэн дьэ кэнники үчүгэйдик билсэн доҕордостубут. Эһиги үлэҕит-хамнаскыт бу от сиэмэтин курдук сир аайы тарҕанан иһэр, өссө да тарҕаныахтара, эһи үөрэппит оҕолоргут саха эрин бииргэ биир гына үлэлии сылдьаллар, өссө кыра оҕолор детсадтарга, дьааһыларга, оскуолаларга иистэнэ олороллор, ол барыта эһиги үлэҕит түмүгэ. Саха бу туһунан ииһэ эмиэ сүрдээх дьикти үлэ. Ол үлэ бу саха омук умнубат буолла, ону умнубат уонна ыспат. Бу саха омук туоһунан ииһи өрө туттулар. Саха дьоно барыта өрө тутта. Дьонун эһиги дэҕит, биһиги дэбит сиэмэтэ ыһылынна. Дьэ, доҕотторум, эһигини барыгытын бу үтүө күнүнэн, үтүө дьылынан эһигини биһиги ис сүрэхпититтэн эһиэхэ үтүө санаабытын ыытабыт, дьоллоох буолуҥ, соргулаах буолуҥ, аамай ийэ күн күүһүн иҥэриммит туос эйиэхэ уһун үйэни бэлэхтээтин дуу диэн үтүө санаабытын эһиэхэ ыытабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, күндү дьоммут барахсаттар. түмсүү иистэнньэҥнэрин 30 сыллаах үбүлүөйбүтүнэн уонна Өбүгэ ситимэ кинигэ сүрэхтэнэр күнүнэн итиитик истиҥник Баайаҕа нэһилиэгин Мандар Уус айылгы айымньы киинин уустара, иистэнньэҥнэрэ эҕэрдэлиибит. Эһиги үлэҕит ситиһиилэрин, кыайыыларын истэн-көрөн, ытыгылаан киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Эһиэхэ инникитин дьоҕургутунан, талааҥҥытынан, үлэҕэ дьулуургутунан кыайыы-хотуу кэлэ турдун. Эһиги өбүгэ төрүт үгэстэри үгэһин сөргүтүүгэ, кэрэни үйэлээҕи тэнитэр тарҕатар үлэҕитигэр өссө үлэҕит кэҥии сайда турдун, айымньылаах үлэҕитигэр үгүс ситиһиини, дьолу, соргуну баҕарабыт. Эһиги үөрэппит ыччаттаргыт бээрийэҕит аатын дорҕоонноохтук ааттата турдуннар. Өбүгэ үгэһин сөргүтэр туоһунан үлэни түмэҥҥит Өбүгэ ситимэ кинигэ таҕыста күн сирин үрдүгэр. Үөрүүлээх үбүлүөй күнүгэр алгыска тэҥнэһэр айымньы үөскэбит сахалыы ис тыыны Арчыны киэҥ суолга салайыа. Үтүөнү, кэрэни баҕарар Баайаҕа истиҥник эйгэтэ. Үөрүүнү ыраахтан үллэстэн бары баар кэрэни аныыбыт. Эһигини ылбаҕай ырыатынан истиҥник эҕэрдэлиир Михаил Васильев. Бүгүн миэнэ бастыҥ баҕам кэкэни уһанаргар Убайдым ыыраҕам күтүлүрэ суйарга Сааскы түргэн сүүрүк курдук долгуннардаах ырыалары Хантан булбут ордук устук ордук үчүгэй баҕары Ордук сугуманы онуманы саны саны Кэккэкини ыараханы ыгытыллан салыы Сааскы түргэн сүүрүк курдук долгуннардаах ырыалары Хантан булбут ордук устук ордук үчүгэй буоларый Кэлин кэлэн, көрүктэнэр көрөннөр Быдан кэпсэлин испииринэн тилиннэрэр Сааскы түргэн сүүрүк курдук долгуннардаах ырыалары Хантан булбут ордук устук ордук үчүгэй буоларый Сааскы түргэн сүүрүк курдук долгуннардаах ырыалары Хантан булбут ордук устук ордук үчүгэй буоларый Ордук үчүгэй буоларый Ордук үчүгэй буоларый Саха Республикатын культуратын туйгуна Михаил Васильев. Эҕэрдэ тылы этэригэр ыҥырабыт Саха Республикатын Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын сайыннарар киин дириэктэрин Яна Викторовна Игнатьеваны. күнүнэн убаастабыллаах Уус Алдан улууһун олохтоохторо, ытыктабыллаах ыҥырыылаах ыалдьыттар, Арчы кулууп тэрээһин кыттыылаахтара. Бүгүн эһигитини бу өрөгөйдөөх 30 сыллаах юбилейгытынан уонна бу кинигэҕит тахсыбыт дьоро күнүнэн итиитик истинник Симэх уус-уран оҥоһуктар национальнай кииннэрин аатыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Онтон дьэ 1995 сыллаахха Кыайыы 65 сыл этэ да Варвара Тихоновна. Арай дьэ улахан маннык республиканскай выставка тэрилиннэ уус-уран оҥоһуктарга. Онно бу Бээрийэ Уус Алдантан, Бээрийэ селотуттан кытта туосчуттар кэлбиттэр диэн оттон кэлбиттэр диэн эттилэр сөп. Ону туран дьэ биһиги оттон улахан баҕайы быыстапка Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр онно дьэ ол быыстапкаҕа элбэх улуустан кэлбиттэриттэн кинилэр били туос оҥоһуктарынан онно ааманнай оттон кытта кэлбиттэрэ. Ону кытта кэлбиттэригэр онтон үлэлэрэ, оттон бырастыы гынан диэххэ били элбэх баҕайы оҕуруо, элбэх баҕайы блеска игин тикпит этилэр оҥоһуктарыгар. Онон кыратык оттон жюри аатыттан биһи оттон бэйэбит предложениебытын эттэхпит дии. Аны бу үгэс быһыытынан эһиги бу туос оҥоһуктары бу канон быһыытынан оҥорорго дьулуһун уонна оннук били хайысхалаах үлэлээн диэн. Дьэ онтон дьоммут бу ол кэнниттэн элбэх выставкаларга кытынныбыт. Варвара Тихоновна элбэх баҕайы саҥа үлэлэри аҕалар, онтукалара барыта бу биһиги оттон үгэс буолбут оҥоһуктарбыт каноннарынан тигиллибит ыаҕастаах, хаппахтаах иһиттэр, оттон сиэдэрэй баайтык оҥорон аҕалар буоллулар. Бэйэлэрин туохтара, буочардара, технологиялара барыта тубуста. Аны туран элбэх российскай уонна аан дойду таһымнаах быыстапкаларга кытынныбыт. Ол курдук Москва куоратынан, Татарстанынан, Мирнэйинэн, Санкт-Петербурунан кэриэммит биһиги оттон саха норуотун үгэс буолбут бу уус-уран оҥоһуктарын бу сыллар тухары оттон бииргэ үлэлээн, көрдөрөн, иһитиннэрэн кэллибит. Онон мин бу Бээрийэ бу селотугар тэриллибит Арчы түмсүүгэ кини салайааччытыгар Варвара Тихоновна Васильеваҕа уонна бу кини чилиэннэригэр улахан махталбын тиэрдэрбин көҥүллээн. Онтон бу 170 нэһилиэнньэлээх бу селоҕа хэпти хэттэ норуот маастара, биэс уус-уран маастара, биир бу Уус Алдан улууһун маастара баара диэн бу сүрдээх улахан көрдөрүү буолар эбит. Маннык сорох улуустарга биирдик кини эрэ маастардаахтар, онтон бу биир маннык нэһилиэккэ бачча элбэх маастар бу үүнэн, сайдан, билигин даҕаны үлэлии олороллоро бу бу администрация көмөтүнэн, Уус Алдан улууһун бу көмөтүнэн мындыр түмсүүгэ эмиэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Кинилэр эмиэ көҕүлэһэннэринэн бу буолар республиканскай выставтарга кинилэр үрдээх маннык үчүгэй баатык тэринэн кэлэллэр. Онтон Чурапчыга Олоҥхо ыһыаҕа буолбутугар арай маннык диэн эттилэр. Дьоммут, дьоммут батыллан тураллар үһү диэн. Оо, дьэ кэлбэт буоллулар, аны онно үрдээх улахан межрегиональнай выставка буоллар. Инньэ гынан былаана дьоммутун арай дьэ кэтэһэбит-кэтэһэбит суохтар, ону ким эрэ эрийбит, дьэ буол массыыналара онно адьас суол куһаҕан буолан батыллан хаалбыт диэн. Дьэ доҕор, онтон дьоммут эптиэ дьэ тиэллэн киэһэлик тиийэн кэллилэр. Онон дьэ сүрдээх үөрүү буолла. Ыһыахпыт Олоҥхо ыһыаҕа Чурапчыга наһаа үчүгэйдик ааста. Оннуттан атын даҕаны бу үлэлээбиппит тухары мүччүргэннээх элбэх оттон сырыылар элбэхтэр этэ. Ол тухары буоллаҕына биһиги оттон сирдьиппит Варвара Тихоновна кини салайааччы быһыытынан мындыра, кини сатабыла буолан оттон бу сахабыт туоһа бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ тиллэн эпти бу саха норуотугар улахан бэлэх буолар. Оннуттан саамай улахан биһиги ситиһиибит диэн эпти бу моҕол ураһа турбута. Бу моҕол ураһа эмиэ турбута Баайаҕаҕа эмиэ сүрдээх суоллаах-иистээх, эмиэ элбэх тэрээһинтэн тахсыбыт тутуллубут ураһа буолар. Ол онно эмиэ бу Арчы түмсүү киллэрбит кылаата үрдээх улахан. Варвара Тихоновна ол бэйэтин эрэ арчытын көрбөт, кини бу республика тосчуттарын эптиэ барытын көрөр. Онтон бу билиҥҥи кэм тугунан эттэххинэ, эптимин Варвара Тихоновнаны этиэм этэ. Кини сүрдээх дьигинэ эпти билиҥҥи кэмҥэ кини буоттан үлэлии-хамныы сылдьар эптиэ. Ол гынан баран, например, сааһа арыый сүүрбэччэ, отучча сыл эдэрэ буола, она была прекрасным управленцем эптиэ. Онон Варвара Тихоновнаҕа өссө төгүл ытыс тыаһа. Өссө төгүл эһитини эҕэрдэлиибин, уонуттан үүнэн-сайдан иһин, хаамай билигин туохпут диэн ситиһиибит диэн, оттон ол моҕол ураһабыт турда, бу 21 үйэҕэ эһэптиэ, сахалар улахан бэлэхпит буолар дьигинэ эһэптиэ. Онуттан сорохтор кыратык өйдөөбөккө сылдьаллар гынан баран, бу моҕол ураһа эһэптиэ, бу саха культурата, төрүт культурата сайдарыгар эһэптиэ, биһигини саханы саха дэтэр ити улахан моҕолураһа турара биһиэхэ сүрдээх суолталаах. Уонна Варвара Тихоновна көмөтүнэн эмиэ Романа Патнайн Дьокуускайдааҕы художественнай отделениеҕа үөрэх салаата аһыллыбыта. Ол салааҕа Хэптибилин ол салааны бүтэрбит оҕолор биһиэхэҕэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордоһууларын киинигэр быыстапка быыстапкалыы тураллар уонна бу туоһу тигиигэ хэптиэ 5 сыл устата 28 эдэр оҕо үөрэнэн бүтэрдилэр хэптиэ дипломнаах исписэлиистэр буолаллар. Бу эмиэ биһиги сүрдээх улахан ситиһиибит буолар. Ол онно эмиэ Варвара Тихоновна өҥөтө элбэх. Аны тэппиттэрин курдук билин Сайсары түмсүү, улуустар аайы түмсүү уонна бу соторутааҕыта биһиги Арчы дьиэтигэр бу республикатааҕы тосчуттар түмсүүлэрин тэрийдибит. Эпти онон итинник баран иһэбит, хааман иһэбит уонна 16 чыыһылаҕа итини барыгытын ол быыстапкабыт үөрүүлээх сабыытыгар 2 чааска күүтэбит, ыҥырабыт, кэлэн сэргээн көрүн. Үнүрүүн биһиэхэҕэ Москва куораттан ФАДН диэн улахан бу федеральнай агентство салайааччыта Баринов кэлэн көрөн барбыта эмиэ бу бэйэтин маннык тугун хайҕалын эппитэ эппитэ диэн буолана кини этэр эһиги традицияҕытын сайыннарар эбиккит онтукаҕытын өссө даҕаны салгыы үлэлэтин диэн ити эмиэ сүрдээх улахан сыанабыл буолар Ити курдук этэн тураммын баҕарабын эһиэхэҕэ айымньылаах үлэни уонна бу оттон кинилэр уже үс көлүөнэ буоллулар эбит ветеран көлүөнэ, ортоку көлүөнэ уонна эдэр көлүөнэ эбит. Онон булаҕына бу суолгут иискит хаалбатын, өссө айымньылаахтык үлэлээн уоннаттан баҕарыам этэ бу Уус Алдан киинигэр, Бороҕоҥҥо эмиэ туосчуттар дьиэлэрэ баар буолуон баҕарабын. Дьэ, ону хайдах архитектуралаах тутаргытын билбэппин гынан баран, ол оннук ураһа или туосчуттар дьиэлэрэ баар буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Барыгытыгар махтал, этэҥҥэ буолун. Итинник этэн тураммын Варвара Тихоновнаҕа уонна бу арчылар түмсүүлэригэр бэйэбит кыракый бу эҕэрдэ сурукпутун уонна бу сертификат туттарабыт. Аха икки проеһы российскай выставкаҕа 2025 сылга Кыайыы 80 сылыгар барар выставкаҕа икки киһини проездтаан ыытарга диэн. Керамикаҕа туойга, биһиэхэҕэ уонна була бу 13 үйэтээҕи били кулун атах культуратын бу биһиги тэнитэ Онон бу биир образеһы бу Арчы дьиэтигэр туттарарбын көҥүллээн. Звание «Народный мастер Республики Саха-Якутия» присваивается Васильевой Прасковье Николаевне. Звание мастер народных художественных промыслов Республики Саха-Якутия присваивается Васильевой Прасковье Артемовне. Почетной грамотой Национального центра народного прикладного искусства и художественных промыслов в Семях награждается.